Tring bisi kwtalni horo panda naina thangwi lamao malkhung bai bwtharwi kwlangjaknai Manoj Debbarma, Salka Debbarma tei Boyar Debbarma songni nukhungo 19 Chorilam Tipra Mothani Block President Buddho Debbarma thangwi chubachu yapharikha. Borok bubagra bai rang chubadi hwnwi rohorjakmani abono chubaikha tei TTAADC ni haphangni thani bahaino 10,000 khaiwi nukhungo chubajaknai hwnwi sakha. Chwng tini phai sok phaijak, je chwng sai mano chini Chorilam kendro o durbhagyo karone je thanai chini Tring bisi kwtal o horo horni 9ta somoyo chini khoroktham sengkrak takhuk song Tipra Mothani sengkrak rok Boyar, Sahil tei khoroksa Manoj borok ei bike accident wngwi nai borok langma chomani abono khanaui ang tainino PSO bo thangkha, PSO thangwi nai chwng hospital thangwi nai chwng PSO thangwi bongno FIR khaikha, FIR khainai tini case choli tongo. Boni bagwi nai ang aphuru kok rwjak tongo tei bubagra sahorkha je bong nukhungo chubaini bubagra rang rohorjak. Boni bagwi chwng tini boni nukhungo khoroktham nukhungo chwng tini ja mansak chuba phaikha. Tai chini ADC government ni thani chini Honorable EM tei Honorable CM, chini Honorable CM Purna Chandra Jamatia tei Honorable EM Runel Debbarma ni bongni yaktwi tai borok protekta nukhungo no 10,000 taka khe alada khe chubana bagwi ang koimung yapharkha tai boni bagwi ang tini bongni nukhung phai sok paijak. Tai bwskango bongni nukhung ja nangmani chwng teibo chubanai case to chwng chalogwi thanai. O bongni je tin jonani case, je borok bongno ferry makthamno je buthanai, o gari no chinno khainai, romwi, bongni je nangmani je rang puisani je dorkar tongmani nukhungo cholinani bagwi abo borok compensation ma rwnai insurance company. Chwng saimano nukhung o tin jona nukhungo chwng thangwi naikha. Belai ni kwrwi gorib borok, borok nukhungo tini mo hai osa hai. Boni bagwi ang sana muchungo jara khairogwi tongnai, tamo elected, tamo selected, tamo member, tamo chairman, anybody bong nukhung phainai phai chuba phai mano. Tamni hwnmale dophani hamari, dophani borok chuba khe dophani hamari phainai, dophani borok no chubajaknai. Boni bagwi dophani jara hamari naina muchungnai. Tamo nwng chakri khainai, tamo nwng rajniti khainai, tamo nwng jekunu khainai phano nwng o nukhung rogo phai chuba phai mano. Boni bagwi chwng tini bono nukhung phai sok paijak. To koita bwswk nukhung rogo tini hapkha? Chwng tin jona nukhungo, Manoj, Boyar tei khoroksa Salka, borok nukhungo chwng financial help ja mansak tini chuba phaikha. Bahai ma tongkha lukurokno chubai rw? Belai dukhu nango, tamni hwnmale chwng tini Manoj nogo phaijak ba Boyar nogo phaijak chwng tini borok nukhungo je Boyar nukhungni je buma bupha jemon feeling khaimani chwngbo amo haino khaio. Tamni bo khorok chini takhuk chini Tiprasa bole, chini Tiprasa emni se chwng kom. Omo hai khe jodi accident wngwi jodi thwi thangkha hwnkhe belai loss bole, dophani bagwi choba khainai thwimani abo tai kaisa onno rokom ma tongo. Karon chwng dophani bagwi choba khaina bagwi chwng tini Tipra Motha ongkhorjak, boni bagwi chwng choba khaina thwinai se. Hwnkhe accident wngwi thwimani mo chini belai kheno durbhagyojonok, chini bai kheno belai kheno loss. Boni bagwi chwngbo bong nukhungni borok bahai kheno chwngbo belai kheno dukhu nangjak. Sab sab phailaikha tini? Chwng tini phaijak, ang tini niji phaijak tongo, chini oro Biraj tongo, Da Ranjit tongo, Krishna, Santosh tai chini oroni chini block ni member chini Da Rajmoni tongo, o Rongmala bisini. Hwnkhe chini chairman Da Bosonto bo missionary phaijak hwnwi borok kisa guri ma tongkha hwnwi bo logi ri manliya. Tai chini Da Subhas bo phai manliya. Bo jaga o tabuk norok kok Bo khe chini mo Boyar 2 number ward na? Sam nok samo? Tam se komo, ni srem bo? Boyar song nukhungo chwng tini oro phaijak. Ar nini ration card, bank bai tei Aadhaar card chwng kisa rohor pidi. Belai no ham.